Munyaanya wa Flora hanu aba ari munyaanya omukuru. Beitu Enock Nsimeki omwana mukuru. Kwonka hariho ondiijo nyinaremi Kato ori nkahi? Naiwe noija tumarire kimwe omwoga ogu. Kato Nicholas. Twine okushemererwa. Bantu mwe obu baraayete mugume mutemu okwira eshaaha. Eizooba eri. Kwata ekitiinisa kirungi kandi nitusiima muganga n'omukyara anti ogu kushomesa omwereere waitu ogu nyowe ni munyanyazi. Obwire obwingi nyowe Percy ni munywani wangye nenkira kumureeta yaaba naaruga aha ishomero emirundi mingi munonga. Ni munywani wa famire kandi muganga nimutamu ekitiinisa ahabw'okuba acwire tata acwire cwenkazi yangye ninka tata omu buzaare. Ku mpika aha banyakiira gye barumuna bangye aba na banyaanyazi. Mwebare, Percy webare. Omu iziina rya muzeeyi tinzagamba bingi, ninza kukuha ente. Kandi n'omukazi namureeba aha, emikoro ei gurahwere, mwije mwakiire enyana yanyu. Webare munonga. Yes. N'omukyara niwe yanaija yagumire okwo enyima. Hariho na nakiki kangye wakatsigayo. Akabure kaije. Abateizi abakwatiraine na Florence. Aha aharikuruga. Mwemerere. Mwemerere. Haza kaaka waitu nyina Florence aineho banyina babiri nangwa. Mwebare, mwebare munonga. Ogu niwe ari omukyara wangye na muhara wangye ogu. Mwebare, mbateerere omu. Asiimwe. Asiimwe munonga. Abagyenyi baitu abakuru eri izooba abaruga Rwampara, muzeeyi n'omukyara waawe nyine, abaija babashagatiire, banywani banyu, ntakikire ahari abo na muko wangye, Ndi omukye muko wangye Derrick, abaija bashagatiireho banywani banyu, abanyabuzaare, barurwana, abako banyu, abakuru b'amadiini abakiri aha, abakuru baitu ba gavumenti, ba honorable n'abandi boona abariho, eka y'omwami n'omukyara muganga n'eka ya Buregye at large. Abanyabuzaare baitu ba shwento, ba shwenkuru, ba shenkazi, banyaanyazi, bakuru bangye, baneeba baitu, banywani baitu abaija kututaahira obugyenyi, na boona na bakwe baitu. Mwena omu kitiinisa kyanyu twabashemererwa, mwebare kuhaisa omukoro gwaitu ekitiinisa. Ahabw'okuba ku mutaija, Tuba tuba nk'ori omushaija ow'omu Baiburi omugaiga owaataire embaga, haza akabura abamutaahire akaza aha street akaza kwiha ababaire bari aha street. So mwebaare omutaija omuta kuza kubonera gute. Eizooba nk'eri nyowe nkaishenka nkaishenkazi tinyine bingi by'okugamba n'amashemererwa gonka ahabw'okuba nkaishenkazi kandi nk'omuzaire eki n'ekitiinisa ky'amaani ky'omwana kukuhitsyaho. Buri muzaire weena, oba oshomire oba toshomire, oba ori omworo ori omugaiga, buri omwe ayenda ngu ahike aha kitiinisa nk'eki. Niinyenda kubanza naasiima Perusi okuba omwana w'emicwe mirungi okakura gye okatuhitsya aha kitiinisa nk'eki, tukakuhingira. Ntaho n'abazaire baawe, omwami n'omukyara muganga kukuza gye. Mwebare kukuza omwana waitu Perusi mukakuza gye akatuhitsya aha kitiinisa eki. Ntaho Derrick muko wangye asiimire muhara wangye na n'abazaire abamuzaire mwebare mwona kutuhitsya aha mukoro ogu. Nk'oku naagamba tinyine bingi by'okugamba nk'eriizooba kwonka maybe entanda ei nkubaha Derrick na Perusi Rev. Yaatugambiire okusheera eri bizinesi ya Mukama so okusheera kwanyu mubutemu Mukama ngu muraabubaase tiburikuheza waawe obwire. Nka Rev. Ku yatugambira you are bound to have conflict that one is normal so mumanye nikiza kubaho nimuhurira mwagiramu akarwango wahurira gye oti buri muntu kyona nimanya nigwo ogwo but what should guide you is the word of God but also the commitment to stay together till death do you part. Nimuza kuza omu church nahurira akigamba Derrick nkirinzire ekyo. Muze omu church, obukyere bwanyu bugire foundation omu church, kwonka mwikirize Mukama Yesu abatambuze orugyendo rwawe rw'obushwere obu, mugume nimukundana, musaasirane, nikyo kirabayambe kubaraho. N'ebyo, kangaruke mbasiime mwena abaija kuheereza omukuru waitu ekitiinisa. Ebyangye ebirabo ebya Senga nibyo ebiri aho mwabireebire. Aunt Perusi webaare kumpa omugisha ogu kuba Senga n'ekitiibwa n'ekikuru n'ekitiinisa ky'amaani. Mperire ndikubendeza Easter nungi mwena. Kare Mukama abagumye mutambure gye kugarukayo omu mihanda yanyu ei mwarire. Webare kare muhereze engaro z'amaani nangwa. Perusi na munywani waawe Derrick, Muzeeyi Muganga n'omukyara waawe ba Shwento na ba maaweitwe n'abazeeyi baitu nk'oku mwija mwena. Abaami ba gavumenti. Naareebaho Chairman LC3 na Kabaka wa Mutuumo Omwami Kanyonyi, Kanyonyi is a personal friend, abakurembezi b'ediini, abantu mwena abaija kututaahiraho obugyenyi, abaami n'abakyara omu bitiinisa byanyu, twabashemererwa. Nibaanyeta Mugaba Buregeya Engineer. Ninkora obwa makanika omu Uganda Prisons nka Principal Engineer arikureeberera ebyoma by'okuhinga, by'okureeta enjura omu mushana, by'okureeberera ebi twaheza kusharuura. Ekyo nakyongyeraho just in case harimu aboojo omwe abakozire nk'obwa makanika or something like that. Niinyenda kusiima Peruth okutuha ekitiinisa. Naiwe Derrick niinyenda kukusiima kushwera muhara waitu. Itwe nka batabani ba Buregya definitely nka baishento tusiima munonga because ekikukirayo kutukora gye n'okwija tukaha speech tukashemererwa ahabw'okutuheereza ekitiinisa. Webare, webare munonga kushwera muhara waitu. Buregye akaazaara ba engineer na ba doctor so otatiina, am told you also an engineer with Umeme so you can be sure you will produce only engineers and doctors. Muzeeyi Muganga yampurisa rw'okwanjura bakuru bangye na barumuna bangye na banyanyazi kwonka ba muzeeyi yangira ngu mbareke abone abeye. Tikugira ngu niinye mukuru nanga niinye muto, kwonka eka egi ya Muzeeyi Buregye eri democratic, so oihireho Muzeeyi Muganga na Senga Jessica abu Muzeeyi yaatutsigiire wadde ni bakuru baitu na banyaanyazi ngu abo tubareebe nk'abazaire baitu, abaatsigara every year itwe nituvotingira caucus leader. So ogwo omwaka ninye caucus leader so that's the reason why am here. So onyikirize nyanjure bakuru bangye na barumuna bangye na banyanyazi I think by extension nyanjure n'abakyara baitu nyanjure n'abaana baitu turi baingi. So munyikirize mbashabe mazima mwimuke mwemerere bakuru bangye, barumuna bangye, banyanyazi. Abaana baitu, abakazi baitu, a mwena tubanjure rumwe tugyende omu maisho. Nibo abo onyikirize nkuratireho akaromborombo ka muzeeyi Buregeya nyanjureho bakye bakye. Ogwo omwami nibamweta Dokita Engineer Apollo Buregeya niwe mukama wa Eco Concrete, niwe arikukira kwombeka ebizimbe ebi ebiraingwa munonga omuri Kampala omu. He is a doctor and an engineer and I think some good years as a lecturer at Makerere University. Ekizibu nkaitwe ab'okukorera gavumenti obumwe naapositinga ebirikaari babitsindikira but he is there. Dokita Dan ni mutabani wangye nakira kumweta Uncle Condoms, sorry about that, I know there are young people around here, kwonka buri kuba ari aha TV. Nibyo arikuba naagamba, I equally don't know why ezo nizo topics ze. Reka ntabakyerereza but turi baingi nimubareeba naaza kubagamba boona kuhwayo mbusheesha so munyikirize nkome aho kwonka mwebare munonga. Nitusiima munonga Derrick kushwera muhara waitu. Tusiima munonga kutuha ekitiinisa. Itwe eki tukukunda munonga n'okwija aha kutuha opportunity y'okugamba. Omuzeeyi Buregye akatuha opportunity y'okubaasa kugamba so nitusiima munonga. Nambwenu niinyenda kukusiima personally, weeks nkye munonga enyimaho tukaba turi aha Twagyezaho kukubuuza obu turaagaruka aha, tiwaatuha ansa nungi. I'm personally very grateful ngu waatugarura omu kwezi nka kumwe kugaruka aha tukaba able kwija tukaha speech, tukanywa, tukashutama, tuka celebratinga because really that's what we want. Ni mwebare munonga. Thank you. Okay, welcome. Oh, naagiha Derrick, naagiha Percy. Naagiha Derrick. Ahabw'okuba Derrick niinyenda ogyende oshwere Percy, omushwere. Okay? Mugire obusingye, koraho emyaka egyo 3, ogaruke oije owangye, nkuhe ente ya kabiri. Kare, imwe mwije kunuya. Omuhikiiriza orikwenda kuheereza ekirabo ekya ishe, oriyo naatwara ekirabo ekya ishe akitwarire Percy hariya. Oriyo naatwara ekirabo. Kare, DJ gumizamu. Muganga n'eka yaawe na banyaanyazi na baashwente mwena omu bitiinisa byanyu. Amaziina ni Engineer Tibamanya Francis, Principal Kabale Technical Institute. Muganga niyogwisiza akagwe mbusha iwe mukuru wangye naaba munywani waawe, kwonka kihikire n'obu yaakuba nyoko n'obu yaakuba sho naaba munywani waawe. Mbwenu nyowe Perusi n'omushaija waawe nimbashemererwa gye munonga. Oku kitiinisa ki mwatuheereza. Kandi iwe muganga webare kuhurira ompindura munywani wawe, mbwenu nimbasiima munonga kandi nimbasiima okumpeereza nanye ekitiinisa eki nanye kugambaho. Kwiha eki na nimbashaba na ningira nk'oku ishenkazi w'omwana yagamba, obugyenyi, I mean obushwere nibwenda ki? Nibwenda murye si wogu wenka minus Jesus in your life, mumanye ngu timukwija kumaraho. Mbwenu nyowe ntagiire kugamba bingi ahakuba nyowe egi eshaaha nibwo naanimpika aha, ncweirirweho munyaanyazi, muziikire nyimwabazyo, kumbe nintebeekanisa ebindi ebyo nikyo kyankyerereza. Mbwenu reka ndeke kugamba bingi ahakuba eby'okugamba biriho, hati naaningira ngu Perusi naanye naakuheerezayo enyena ogyende oginywe amate. Kandi naiwe omuganga yaatamu obwesigye nka munywani waawe, naiwe nakuheereza enyena. Kandi aho hoona taraheeza mugyende n'obusingye bwa Mukama. Kare. Omuntu otwebembere oije obaase kutuheerezaho obugambo bukye ahabw'eshaaha egi. Amaziina n'eiraka twine Duncan Kabuzi, owaitu ni Kibingo ori omu Rwashakiizi omuri Nyakayejo Mbarara City South. Ndi omushaija w'omusyaba ninga mwishiki w'omusyaba ninga mutaano w'abasyaba tuzire oburunga. Mukama waitu asiimwe. Abaitu mwebare. Omwami muganga n'eka yaawe n'abakushagatiire abagyenyi abu naija nabo abaruga owaitu mukaija munshagatiire Derrick na tiimu yaawe mwena buri omwe omu kitiinisa kye. Ebyangye nibiza kuba bigufu kandi bikyeho. Niinyija kubanza niinyija kubashaba nti ntware omukye gw'okwanjura aha tiimu ei naija nayo. Ogwo ondi aha rubaju omukyarakazi Honarebo Kansara Frobia kandi nayebembera omuka gwa Rwashakiizi naaza omu Mbarara City South. Ku nkweshuurura anshweka, nyeshuurura anshweka, nigwo murimo gwe. Ogwo ondi aha rubaju ni best man wangye Omwami Sam Yoweri Tayebwa, munywani wangye munonga. Niinyija kubanza nshabe nyanjure abaana bangye, Derrick, Darius, Donna, Rina, Rio, Rihana. Stand up. Timwije amazima abantu bakabareeba, haza murahukye. Murikwija niinyija kutwaho kubanjuriraho nyina Derrick. Yomerera ohubire abantu. Niwe ogwe owazaire Derrick. Mwije kunu, hurry up. Oije n'eky'ebeeyi. Ogu nawe ni mukaamwana wangye. Ni mukaamurumuna wa Derrick. Egi niyo famire yangye. Omwami Muganga, buri obu tuba nitugaaniira nkakugambira, egi niyo famire yangye. Tinaaba muzeeyi, ogu ni mukaamwana wangye. Hati kyaba kirungi naatunga na mukaamwana ondiijo wa kabiri omu ka yangye. Ezo n'embabazi. Mweshitamire. Frank Kihumuro niwe ogu. Niinyija kubanza ngaruke mbanjurireho Fathers Leader w'oburiisa bwaitu bwa Kibingo Omwami Joseph Rwagira Mwirwoha, hariho Omwami Fred Mugisha, obu nibaakiriiju bagyenzi bangye. Hati aho ninshaba nti mbanjurireho Baishento Derrick, beebembirwe Omwami Jackson Mushabe n'omukyara waawe Annet Mushabe. Hariho Omwami Atuhaire Ashim n'omukyara waawe, ngu ni murumuna wangye kandi Ishento Derrick. Hariho Baishenkazi Derrick. Doreen Charity, ogwe Asiimwe Charity Ndaruhuuse niwe last born waitu. Ogwe Kansiime Doreen munyaanyazi wa Marimi. Hariho. Mukaishento Derrick, Maama Ian. Webare webare. Ntarakaza nyanjuraho ba nyinento na ba nyinarimi ba Derrick. Ba nyinento ba nyinarimi ba Derrick. Mwaza nibaabo nibaabo abo ni ba nyinarimi kandi bya ba nyinento ba Derrick mweshitamire. Hariho ba cousin ba Derrick abaishiki Deborah, Shina, Dibure shituka shituka bakiri abaishiki bakiri single. Ninjya kugumizamu mbashabe nti mbanjurireho banywani ba famire yangye. Hariho omwami Medard Kamukama, omwami Muhangira n'enyina emwe Diana Muzoora, Nalongo Tusiime, Fideli, abo ni banywani bangye munonga munonga. Iwe washanga aha mikoro ntabaine, egyo emikoro enyima ntagizamu. Nyambaho nyambaho speed speed. Hariho tiimu ya ya Umeme workmate ba Derrick. Hariho kuruga Hoima ahakukorera. Mwemerere. Mwebare mwebare kuheereza munywani wanyu obushagiki. Hariho aba Kampala. Barahi? Ba Johnson Stayiro, Jack, mwebare. Hariho aba Mbarara, Kakuru, Enoka, imwe mwari abashaija gabura omuri Mbarara abashaija abo bagabaheereze. Aho Derrick nyowe akanshobera aine ba ba OB OB OB. Noshusha omu ishomero hakaba harimu OG omwe ou yaatwara. Tinkareebire mwishiki ondiijo ngu Derrick amwine. OG n'oriya ou yaatwara, aziga ni ba OB OB. Webare sebo. Hariho hariho omwami Benson, Danson Danson n'omukyara waawe. Ogwo nakoraho nakorera UNRA. Webare webare. Iwe omwana naishanga mutaija kutega ashwire aine omukyara akazi aho. Hariho omukyara Afisa kandi na wa family yangye webare kutushagika. Hariho Nancy family friend waitu munywani wa madamu munonga munonga webare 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 nyabo kutuha company webare nyabo. Okwanjura kwangye kwagira kutyo n'abagyenyi abu naija nabo. Ab'eka egi mwebare kutuha kyamushana nungi munonga munonga. Naanye nimbashaba nti bantu muhe abantu aba engaro. Mwebare kandi nimwebare kunshagara omu mafura aga. Uncle Joseph ninkusiima omu muringo gw'omutaano. Tukatandika hamwe nituza kuhendera hamwe kandi webare kunkunda. Webare sebo. Ninja kugumizamu ndikuhendera Mwami Muganga webare kumpereza omwerere wawe. Kandi ninyeraganisa n'eka yangye nanye nk'omushaija omuka yangye ninja kumureebera eki akwenda kyona. Nkwatanise na Derrick. Kandi nyowe nindeeberera gye nooreeba. Ndi omuriisa murungi kwonka atari w'ekanisa. Mwebare munonga. Percy twakwakira omu ka yaitu, ija eka eigwire na sitepu eyatsigarayo niinyesiga Omwami Muganga naahika 85% naaba ntarikubi naaba ntarikubiiha. 85% ngiine. Mbwenu oshabire mpitsye 100. Kandi nikwo nakukikora. Nakukikora. Reka ku webare. Ah, musaazire wangye mukyara muganga webare nyabo. Ngagamba nimpika aha tukataaha turi abantu babiri twahindura nk'oku twahindura hati. Kwonka hariyo sitepu endi eryatsigarayo Mukama nakugitukwasa tuza kugiheza. Beitu mwebare baatahira muganga obugyenyi. MC, Webare. Nyowe nkatandika naiwe aha, yaaba ori owaaha, yaaba tinkumanya. Kwonka webare kuheereza gye sebo. N'owanye ndakweta oheereze, nainga ori expensive. Baasi, aine okunkorera nka munywani wangye. Mwebare munonga, ka mpenderereho speech yangye, mwebare, mwebare, Mukama. Mukama abandindire kandi ngu tushabe tugyende gye tuhikye buhooro. Eky'esha muganga. Ab'eishe-emwe Mukama asiimwe. Amaziina nibanyeta George Muganga Buregyeya. Eizooba eri n'eizooba rikuru munonga ahabwangye n'eka yangye. Ahabw'okuba ku nkugira nti naayetooroora, nari abantu abari aha n'abandi abaarekireho, mpurira nshemereirwe. Baatata na baamaawe barumuna bangye na banyaanyazi na munyaanyazi omukuru ogwo omwahura nibeeta Senga. Mutakayebuuza ahabw'enki naagira ngu banyaanyazi kandi we okwe nkamugamba wenka, niinyija kukigambaho nakyo ekyo. Abanyabuzaare mwena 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 ab'omuringo gwona omu ka egi, ab'okuruga aha sayidi ey'omukazi wangye, Abanyabuzaare abandi abanyaruganda nindeeba omwami Mushabe nindeeba nandeeba munonga abo nabo n'abanyabuzaare baitu nakwakiira Mushabe mbwenu nyowe ninza abagyenyi baitu ab'eizooba eri nyowe naaza aha kusiima tihariho bingi ebi nkuza kugamba. Ebindi eby'aha rubaju kureka n'okusiima. Naabanza kusiima Ruhanga kandi nyongyera kumusiima ahabw'okuba naaba ntamusiimire nimba nimurya z'amaani. Bashanzire bangye. Muko wangye nanye hati nagira muko wangye manya hoona Ruhanga atuhe amaani. Banywani bangye ab'omu omu tente eriya, tente egyo nagikora ngigyendereire bagira ngu baatamu politicians na. Na PWDs kwonka ab'okwo boona ni banywani bangye munonga munonga munonga. Niinyija kubaha akagisha nimweyanjura. Munywani wangye ku ruraagire na Prosper atuhaise ku ruraagire naabakiira. Prosper ogwe nimukira kumuhurira munonga ataireho tonamenti eyaba Bunga Bet mwagihuriireho? Ogwe niwe director wa Bunga Bet omu Africa yoona so mwamureebaho mumanye ngu n'omuntu w'amaani. Ebyo ninsiima mushanzire wangye nakugira ngu nakuheereza muharangye. Tinkwenda kumutaho mateeka maingi ahabw'okuba nimmanya ngu ahi yaaza n'omuka nk'ei yaarugamu. Omwishiki ogwo mbaire niimukunda kandi nawe nankunda. Omwishiki ogwo ku abaire naaba ari aha, abaire atakubaasa kwikiriza nyina kwihura ebyokurya ntariho. Nambwenu ku noogira ngu mbaire ndi omunywi w'amaarwa abaire naija kugancwisa. Ahabw'okuba n'obu mbaire nimba naataahirira nka munywani wangye, eshaaha y'okurya yaahika, ndeeba meseegi aha simu, ekimere. Nkiba naagira nti na, naagira nti ka ngaaniireho bibiri, ekimere. Mbwenu Perusi, mesegi egyo ei obaire nonzindikira, ahabw'okuba nyowe hati tokiginsindikira, ogume ogisindikire Derrick. Perisi ogwo, reero nyineho munywani wangye hariya ku nkugamba ekintu eki ampakanisa, kwonka hariho obu naamubuuza nti shana niinyija kukigamba nakyo. Ku nkugira nti Perisi ni last born, ati omushaija tari last born. Hapaana. Hariho obu naamubuuza ahabw'okuba n'omukazi nkagira nti shana ku weena orenda kumpa ondiijo. Kwonka Perisi ogwo niwe last born w'eka egi kandi niwe yaabanza kutaho omukoro ogu. Mbwenu Perisi ninkusiima ahabw'okubaasa kurinda ekitiinisa kyawe, okarinda ekitiinisa ky'eka egi. Nyowe eizooba eri shaaha nka 11 nandi aheeru, ku nza kugira nti mpurira eiguru ryahinduka ngira obwoba, kwonka ngira nti Mukama niiwe waakitaireho, mbwenu noija kukitereeza, kandi yaakitereeza. Nyowe shaaha nka 6 aho ku naandi aho, ku naashohora, ku naayemerera aho omu kidaara, Naahurira waashota obureegyera yaagaruka. Naahurira waashota obureegyera yaagaruka. Ahabw'okuba ku naareeba barumuna bangye nibaija, nkareeba banyaanyazi, nkareeba tatento, nkareeba maawe, nkareeba baahi, naahurira naijuka. Naashemererwa. Nambwenu nibagira ngu okuhingira ngu nikusaasa ngu nikugira ki nyowe tinaashaasha kandi omwana yaafa. Naashemererwa. Naashemererwa kandi nkaba ninkunda tata nawe akaba nankunda. Nikyo naareebera ekintu eki nkahurira naamwijuka. Ba baana mwe, ba tatento, ba maawe, mwebare kwija aha kuhaisa eka ya tata ekitiinisa. Tinkuza kwebeeherera ngu n'eyangye ahabw'okuba tata, tata niwe agimpaire. Mwebare kandi nimbashaba ngu ekintu eki kigumeho. A Niinyongyera kusiima banywani bangye. Tokubaasa kukora ebintu ebi wenka. Hatakagira owaababeiha ati shana muganga ati yaakora obu naabukora shi naabukoresa ki? Niimwe. Ku mbaire nimba ndi aho, nkiba reero hati hariho akagambo ngu n'okusika. Nkiba naasika ndeeba esimu yaagamba, eh kireebaho ndeebaho message ndeebaho eki. Eh hati aho ngaruka nanuura amaguru n'obu gaanakye mpurira gaananuuka. Mwana muhara omushaija ku yaanangira ati naningira nti mpurira naaba muraingwa. Mpurira amaguru gaananuuka. Nkiba naatambura Ndeeba ebintu ebi nimbireeba mwega okuranga ogwo omugaati ogu guri omu buzina n'oguzaaniraho. Mpurira nikiba naagira ngu naasika, ndeeba esimu yaacuriza. Ah, mwebare, mwebare banywani bangye, mwebare. Reero obu twaba turugire omu kishaka omu myaka eriya kaputeni noogimanya, Museveni akatucwera efumu hariya Mbarara. Ngu otakabyama gagarami takamanyaga eiguru ku ritaaha hare. Otakabyama gagarami takamanyaga eiguru ku ritaaha hare. Mbwenu waaba otakagiraga mukoro nk'ogwo, tokubaasa kumanya ngu oine banywani baawe. Kuza aha abantu nk'abo okareeba baashutama, baateerwa enjura baija omu byondo. Mbwenu nyowe abantu munkoreire ekintu ekintangaarize. Ndi bantu mwe mbaire niinyetaho orukiiko, ngira nti ni shaaha munaana, shaaha 7 abantu baba bakikireho zikiza kuba ikumi, orukiiko rube rwahweire. Owaakyererwa abugane abantu mugatsira nibataaha, bishi nanye imwe orukiiko rwaza ryari? Mbagira nti okwo n'okukunda. Bantu mwe mwebare kunkunda. Hariho banywani bangye nka Prosper na bagyenzi be abaruga Kampala bagumire nibangira ngu nitwija, nitwija hati nyowe ngira hoona shi Easter omuntu naaza kutamu transport ya Kampala agire esente z'okuza omuka kurya agaruke ateere omuhanda aije aha ngu aa ngu nitwija mwebare munonga. Nyowe. Omu bagira ngu haba hariho aba gavumenti, omu gavumenti nyinemu akinkukorayo nanye ndi chairman wa PWDs Mbarara district. Haza ngizire ngu ninteekwa kubeeta barwaho. Mwemereze emikono ab'ekyangye abari aho. Nambwenu mutakateekateeka ngu omu mbaire mbuziremu ow'okugambirira omukoro barimu, kandi mbwenu hoona ogwo omushaija yaatakubaasa kugambirira ogwo omukoro, kwonka ngizire ngu ka ndeete omwe ahari ki? Aha bantu baitu. So mwebare, mwebare munonga. Mwebare kuntahira obugyenyi. Kandi ekindi ekyanshemeza, Derek, omushija ogwo ashomire nk'oku oshomire. Ku ngiire kucondooza naamanya ngu mukaraba hamwe omu O na A level mwagirabamu kumwe mbwenu mukatandika kare. Mukatandika kare. So itwe omu keegi nk'oku oku naareeba nibagamba ba engineer, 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 na n'omu harimu doctors na engineers bonka. Nookimanya ekyo? Waaza waaza kubanjura aha okaza kugamba niki, ni bingi. Kandi mbwe shi your perusi. Shwenkazi yaawe noomumanya ni professor. Haza mbwenu iwe oije obitemere hariya oti oti naakugira ki? Muzeeyi ekyo akaba atakukikunda. Haza naanye nkakura ninkunda muzeeyi naamutooreza. Mbwenu ninshaba Derrick na Perusi. Mwena muri aha rurengo rumwe, mwongyereho mube ba dokita, mube ba purofeesa, eka yaitu egi ei twatandika egumizemu eri ey'amaani. Manya hatakaagira omuntu akakubeiha ngu otaine ba purofeesa, otaine ba kaputeni, otaine ba meja barimu omu n'obu n'entabyo emukize. Ngu noobaasa kukora ekintu nk'eki, nooteekwa kuba oine eby'amaani ebigizire ki? Ebikuhagatiire. So, Derrick, Percy, mukwatanise, tukwatanise naimwe twena, mugumizemu mwongyere aha bitabo. Nyine tatentwa aha, tinkuza kumugamba eiziina kwonka mwareeba omu bantu abari hariya nimuza kureebamu omushaija muraingwa munonga aine enju zonka omu mutwe tainemu eishokye. Akagira ngu munywani we omujungu akamugira ngu diguri emwe eri eta muzeeyi teine teine mugasho. Nimbiha Dokita Dan? Mbwenu naagira ngu nyowe tinkuza aha kugira ngu ninza kugira tata nanka mushanzire wangye nti omwishiki omugire oti aa. Hati omwishiki ogu mbaire nimutegyeka aha obu abaire ari aha kwonka obu yaaza kuriya akaba omukazi ebi ebya kuriya n'ebyanyu. Imwe muraabimanye. Eky'aha muheru, nimbashaba ngu mwehitsye haihi ekanisa. Ku naabaire ningamba na mushanzire wangye, reero nyowe ogwe mushanzire wangye nyowe ni munywani wangye, nambwenu ku nkumuteerera esimu, ati munywani wangye, takubaasa kugira nti muganga, naanye nti munywani wangye. Itwe eka egi nikwo tutwaza abashambo baine muganga titugira ebyo eby'enanka. Nambwenu itwe tituhongyesa, titucwa omu ka egi ebi itwe tubibamu. Shana yaaba atari mushambo. Tituzira. Nyowe omwami Mushabe munywani wangye, nyowe nkagira ngu ku orihurira ku ori ori aha, waahurira ngu muganga omukazi amuteekire ebyokurya yaabizira, Oteekateeke ezi eshanduuko. Tinkubaasa kukora eifeera eryo. Mbwenu ntakaabasiibya aha ahabw'okuba nimmanya ngu abantu nibenda kuza hare, kwonka. Ninza kwikiriza omukazi wangye nawe agire ebi yaagambaho, reero nyanjure abu nkwanjuraho tuze aha kindi. Mwebare munonga. Abagore b'eizooba eri, Derrick na Percy, abantu mwena abashaija n'abakazi, n'ab'enju y'ekanisa abakiri aha, buri omwe omu kitiinisa kye. Nimpurira okusiima Ruhanga munonga n'okumwebaza buzima ogwo obaasize kutebeekanisa eizooba eri kandi akabaasa kurihikiiriza tukiriho turi abahuriire. Nimpurira okusiima abantu mwena abaabaasa kuhaisa omukoro ogu ekitiinisa. Kandi na munonga abari enyima oku, abaayesigisaho ebyabo byona, abatandikire nyimwazyo nibateerwa enjura n'ekishaaha, nimpurira okubasiima ntaine bukomo na bugarukiro. Mukama abampeere omugisha kandi buzima rukundo egumeho. Nimpurira okusiima baramukazi bangye na baramu bangye. Reero hariho baramu bangye abari banywani bangye. Nimpurira okubasiima buzima. Mwebare, mwebare, mwebare kwija, mwebare buzima kuhaisa eka ya shoimwe ekitiinisa. Maama akaba ari munywani wangye, akanyeta omuramu. Nimpurira okusiima maazaara na baatatazaaraitwe, baatatazaara, mazima mwebare kwija ahabwa mwishukuru wanyu. Buzima mwahaisa omukoro ekitiinisa, naashemerererwa. Nimpurira okusiima banywani bangye abari okwo abaatandikire obugyenyi obu bwatandika. N'egi shaaha ningira ngu bwahendera. Mwebare muhaisize omukoro ogu ekitiinisa. Kandi niinyenda kugaruka aha mukwe wangye. Nimpurira okukusiima n'okukwebaza. Reero Shozaara yaagira ati, Mwana naanye nyine mukwe wangye. Mwana naanye nikwo kiri. Naanye nyine mukwe wangye omu iziina erya Yesu. Naahurira okusiima ahabw'ekyo n'okwebaza Ruhanga ahabw'okuba omweshongozi naagira ati, Waamwesiga Yesu tokaagira ki? Tokaaremwa. Nimpurira okumusiima n'okusiima Derrick ahakuba ekintu eki ku naakimanyire naahurira naashemerererwa. Ningira nyowe n'omu kurara niinyehunamisa onywa amaino agangye gatuura aheeru. Gatuura aheeru nikwo gatuura. Kwonka hati mwishiki orashweka omu maisho ga mukwe waawe na bashanzire baawe. Kwonka naakusiima webare ahabw'okutuhitsya aha kitiinisa nk'eki. Kandi ngaruke orubaju orw'omwishiki wangye Percy aine embabazi. Kwokwo Ruhanga aine embabazi. Nimpurira okukusiima ntaine bukomo na bugarukiro ahakuba ninyijuka. Ngu okaba waakoriireho Mukama ori Church Warden ori omu Kyamushanju. Ningira ngu amashita ago n'egi shaaha gakituura ahariiwe. Nikyo murikuhurira ninsiimira Mukama, ahakuba nyowe Mukama. Ahakuba nyowe Mukama ebi ankoreire ni bikuru. Mukama oku ambaasiise, oku ambeereireho, mbwenu ninshaba Percy ngu ahu waabaire waahika, buzima otakaamwebwa. Ahabw'okuba waarekura Yesu, tindikumanya. Obushwere niburungi kandi bwanguhi. Waaba ori omu mikono ya Yesu. Waaba ori omu mikono ya Yesu, obushwere ni burungi. Ahakuba eki ndikugamba ninkimanya nkiineho bwino. Wayesiga Mukama tokubaasa kuremwa. Kwihaho wenda kutoora oku na kurya. Ahakuba nyowe nokimanya, nokimanya ngu embabazi nizo zitwire zintungire kandi nizo zimbaasiise kandi niinyikiriza ngu nizo zimpikize ahari eki. Ahakuba tihariho ondiijo kwihaho ni Yesu niwe yampitsya ahari eki. Beitu ompuriire nindeeba nooraba nk'oku na kuri. Niinyenda ompurire ahakuba niinyenda kukukomera entanda ei oragyende nayo nk'omuzaire, entanda y'ekigambo kya Mukama. Ahakuba waaba ori omu mikono ya Yesu, ebi orikureba nk'orushozi nibihinduka oruhita. Kandi ebirikuba bigumire buzima nibyoroba, byorobera kimwe. Mbwenu oije mpora mpora, nyine aha ekigambo kyangye, oije okyakiire, ahakuba nyowe nikyo kyambaasiise. DJ gira ku wamuteeramu kamushendekyereze Ahakuba nimmanya ngu Yesu ni byona omuri byona. Ahakuba niwe ari ahaiguru ya byona, niwe ari ahaiguru y'obushwere, niwe ari ahaiguru y'abashaija n'abakazi, kandi niwe arikugaba byona. Nimpurira okuhenderera aho ahabw'okuba eshaaha tizaaba munywani waitu. Naahurira okubasiima n'okubeebaza. Mwebaare! Hariyo baine tata naanayebwa. Abatiizi ab'Abakonga bariyo. Haza nyowe tindikwenda mukono, tindikwenda ntereeho. Mbwenu mwemerere. Mwemerere. Mwemerere, mwemerere ahabw'eshaaha. Mwebaare! Mukama abampeere omugisha. Beitu n'ebyo naahenderera aho, mwebare kumpurikiriza. Kandi baakwijanira n'emitwaro 50 dangi gihanuuya. Mwayenda mugarukyeyo ekyangye ekyaha. Wangi. Mwebare munonga, mwebare. Jumbu. Webare munonga. Webare muko wangye nabashemererwa nituija kuba nitweyongyera. Naija aba Mbarara district n'omwami Bigirwa then Mbarara city na n'abandi banywani baitu abanyabushenyi bari aha. Na ninkushaba omu dakiika nk'ibiri bakuramutseho Mwami Mugambi. Mukama abampere omugisha. Mbarara City. Mbarara City. Mwebare Mwami Ruganga, amaziina Ryasiimwe Eunice, kansara okujwekyera Abaremba Mbarara City kandi kantware omugisha ogu kusiima Omwami Omuganga kutweta omuka ye, obwe twabanza kwija mwitwe abamwe kwonka n'ekyomuhendo munonga omwishiki waitu Perus, Mukama akuhereze omugisha because niiwe watweta omu maka omu. Kandi nkabe ninshaba ngu muganga nk'oru orugyendo oru twatandika, Mukama agume atubangiire, tube kumwe omu burungi n'omu bubi. Kandi nkiza sayidi egi, nyebaza Kanyanya, webare munonga. Webare kuhaisa muganga ekitiinisa. Derrick webare, Mukama abaheereze omugisha omuri byona. Ahakuba nk'oku omukyara omuri byona. Naija n'omwojo wangye. Ian ari aho big size. Ogwe ni kansara omu munisiparite eya Bushenyi, niwe ogwo omwanya ogwo mumuteerere omu ngaro kuba gukwehere kw'ekitiinisa munonga. Anna Tubaineyo nawe ni kansara, female kansara omu munisiparite eya Bushenyi, Ishaka. Nawe twabaasa kuba nawe. Nyina omukyarakazi w'ekitiinisa munonga, ogumireke amuheereze omuzindaaro, ayegambirire. Wabare kutugira obugyenyi burungi, Mukama akuhe omugisha kandi tuza kuguma naiwe mpaka mpaka mpaka. Amiina. Webare Catherine, omwami muganga ninza kubangura ahabw'eshaara hamwe n'omukyara waawe, abagore baitu b'eri izooba, Peruth hamwe n'omukundwa waawe. Amaziina nibanyeta Justine Burisadi, former district speaker wa Bushenyi kandi ate ori chairperson w'akakiiko ka paaka akwa Bushenyi district. Aha side yaitu ey'abarema ndi vice chairperson wa National Council for People with Disabilities. Mwami muganga tukukunda munonga, turi aha ahabwawe kandi nitusiima omwishiki waawe ahabw'okuba obaire notugaanirira ahabw'okutemera bagyenzi be omuhanda. Perusi nitukukwasa Nyamuhanga kandi omu biro by'omu maisho waaza kweyongyeraho omu ziraakurateyo, hati twatwera muganga oruraakurateho n'obu turaabe tutakuza kukushendekyereza, kwonka muzeeyi otutemu akasimu omwishiki waitu yaaba naagyenda tugire entanda ei twamukumira. Mwebare munonga. Mwebare, mwebare. Abo baaba bari aba PWDs, aba hariho councillors, kansara wa district baaba bamwanjwire, hariho chairman wa w'egomborora yaitu ya Rubare baaba bamwanjwire kwonka yanigira agyenda timba ku yakiriho, hariho LC2 chairman omwami Kasetura ari aha, hariho bo banywani bangye baingi twaba nituza kwanjura n'omwe ari omwe kwonka eshaaha za. Orekye amazina mukongyerezemu sipiidi. Then we take a quick jet, fly straight to Paris. Fucking with the creme de la creme. Say she never seen a guy like me. She confess. Say nobody hit it right like me. She confess. Bend down, get on your knees, girl, never digress. Ooh, she really wanna flex with me. She wanna break bread with me. Bad man looking good in the air. Bad man drip to the core. Sports cars parked on the right spot. Bad man slick and you know. Bad man looking good in the air. Bad man parked on the right spot. Bad man slick and you know. Clarity, clarity won't be me. Screw them because them a won't be me. Ice on me looking fresh and clean. Definitely put me eye patch on me. Take my vanilla cold stone in my villa. Me one drop your Riza Sativa on go, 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 go. Say she never seen a guy like me. Mbwenu baruga barekire deni kuko n'obwire mushaija we mushaija we kanimwe omwana mugira Kuja, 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 kuja. On the right spot. Bad man slick and you know. Bad man looking good in the air. Bad man drip to the core. Sports cars parked on the right spot. Bad man slick and you. Me got a girl on me bed right now. She said she no one leave. She tell me, Ruga, I want to spend the rest of my life with you. Me say no shit. Oh Lord. Kare mbatere kaseke kwaza kushaka umudaunu kare one round, one round, round. Bariyo nibakwata eky'okwihuza omugaati ogwo. Now countdown 10, 9, 8, 7 and 6, 5 and 4, 2 and 1. Very good. Perusi ariyo naza kugaburirana na munyanya, haza naninza kubashaba muhumure. DJ bwokwasireho kakye turebe. DJ, nkwatiraho. Manya Perusi watuura ashemereirwe eshaaha yoona. Muhereze, muhereze, muhereze. Wanda okwatirana ebituro, muhereze Deriki. Deriki mwana yashama munonga yamwana. Very good. Haza otakakora nawe kiyakukora, muronderemu akakye atakata kamatama, muronderemu akakye mwana Deriki. Kare, bahereze ekyokunywa, bahereze ekyokunywa. Very good. Naninkunda okusiima ngu twaza kuruga ahari ekyo, Perusi otwarire abazaire baawe, haza ogyende na Deriki. Kuturarugyeyo okwo, bari abantu batakarugiramu aho, nabo batwarireho mazima. Very good. Deriki, kamire koona okahezemu, wenda oyekwatira okahezemu bwanyuma. Kare, shuma, shuma, twarire abazaire banyu. Ere kimwe boona na banyokokuru na bashokuru. Stop, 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 make you no cry again, no. Mutemwe abakukoma ebirabo. When I won't sleep, my mother go bless me. Oh, she go lie me well, well for bed. Oh, she cover me clothes, say make go sleep, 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 my pikin. When I dey hungry, my mother go run up down. She go find me something when I go chop. Oh, sweet mother, sweet mother. Oh. Kare munonga, okugira ngu abantu bagenzire, niza kubagambira bakuterera omu ngaro, konka nabwo wakihurira kasita mbwenu na mbwenu owakuba yayine nomara kuna tumanyirire ekintu ky'okukurikayo, webare kurikayo. Pesi mbwenu kokuba waba okirikiire aha shaaha egyo, muganga yaragira mukurikireyo. Kare, mbwenu hati kijamu. Kare, ekyo ninza kukikora obu muganga yakiragira, tinyine kunda kigire. Perisi rigaya. She go find me something when I go chop. Oh, sweet mother, sweet mother. Wamanya tetubonge, kalima chikibonge, style chikibonge, kalima chikibonge number one. Wamanya tetubonge, kalima chikibonge, style chikibonge, kalima chikibonge number one. Boleka byonna byoliko, dance to the beat to the floor. No matter what, byonna byoliko, dance to the beat to the floor. Ono yeka yabikonyola. Yes, I'm. Kare, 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 DJ, DJ, nkwatiraho. Perisi webare, Perisi webare kusibura banyanyako, webare kubaha ekirabo ekyo. Mugarukyeyo, ndetere ekirabo ekindi. Perisi, okihereze, okitwarire. Kare, oko rafukayo, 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 tugende. Webare. Noshati nugwo mwanya nugwo gumwe rafuka kuzowa Adrino, bare bakubona. Webare munonga. Aha, ekirabo ekindi nyenda ngu okitware owanyokwe. Kare, ekirabo ekindi. Webare, webare. Supposed to call, it's supposed to chill. That's where I'm supposed to dance. It's supposed to rock. It's supposed to flex. Don't you forget it, oh. Say no be my right, oh. Even if you no get it, oh, no get it, oh, never forget to say bye. Oluwa na go. Kare. Mugaba asa. Very good. Kare. Mushume muzawa. Omukuru abi atusime. Tell me, make I know now. Comforting me when these people they come body me. When I thank God, I got believe. Say God no. Banyineto, banyineto. Oluwa na him comforting me when these people they come body me. This why I die sometimes. A little henny and ice. Kafiti kulu. Abagyenyi muri abagyenyi baitu twabakiira twabasiima nyowe ni MC orikuza kubasiibura ni nyineeka omwami muganga. When these people they come body me. This why I die sometimes. Kare abo bahwa abo mwahoza kare ba. Yeah. Shorty got a lot in her bucket list. I give her number one, she need a bucket quick. And when we done, she feel me like a majesty. Quick, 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 quick. Round two, quick, quick, quick. Round three, quick, quick, quick. Next day we go do one for your Aha, ekirabo ekindi. Shorty say she feeling so. Organizing committee. Shorty give me the deep flash from my chest to my knees. Organize. Aha. Kare, organizing committee mulichaho. Richard Bitabu. Ekirungi munonga Felix naza kushitwarira iba. Yo ninza kuhendera. Very many bad memories, very many sad stories. I'm sorry, I wanna tell my story. I'm sorry, I wanna tell my story. Make a way, make a way, make a way. DJ nkwatiraho nanisha bangwe bebirabo ebyashagahwaho nabishomera bakama babyo babura kandi najya mubiretaha aha meza ya mu. Baby, baby girl, kendeza amaanyi, ojja kumenya omutima. Eyo sipiidi nyingi gy'onvuga, bigambo bingi bobisengeka, eno wiiki ya makungula. Eyo sipiidi gy'oliko, nange vibe gye ndimu, ongwira ontomeze mu mukwano. Mukwano kuba it's a weekend, rotate. So baby reset, njagala mind to refresh, yeah. Weekend, rotate. Nomumala gulemane okulaba nga ndaluka byonna biziba biwandagala omukwano gw'eddaladdala n'okulya oluwumirizi alina omumwayogera nze wewawendibbe ndaluka yadde nga bekaniikirira eyakusinga. I think you're the best. You're my number. Come on, bring it in. My queen of Sheba. You're the one. She said she trusts no man. I said, Sikiliza muda mtoko. Tasiimwe twaza omu kicweka ky'ekanisa nk'oku twatandika n'eshaara kandi ninteekateeka ngu eka egi eine omugisha omu bagyenyi baitu kandi abakundwa harimu omuriisa kandi mukama wangye ninza kushaba ow'eishe-emwe oija aha onsaasire okukwimusya mazima otuhenderere n'eshaara reero abagyenyi baramusye banyine eka twaza kutendereza omuriisa arikwija ab'eishe-emwe atushabire tukurozinga omukoro ogu kuti tendereza Yesu eza twebaza Yesu Mulokozi. Haleluya. Nibanyeta Reverend Franka Kihumuro, omwahure w'oburisa bwa Kibingo. Aho nyaboneja nabo banywani banje twine kusiima Ruhanga ahabw'eka ery'okutwakira gye n'ebirabo nabyo n'ebyakorwa n'okusega amagingo ntusiima Mukama Ruhanga ahabw'emigisha egyo. Nitwaza kushaba Mukama twebembere egye katusijja abuzoga nkyakare Mukama waitu katushabe. Ruhanga w'obushoboorozi bwona Tataitwe n'Omwana n'Omwoyo Orikwera, twakutandika aha twakwekwasa embaga egi metiyo nitenda Mukama twekwasa tukusiima tutaine bugarukiro tukusiimira byona ebyakorwa aha muri wa muganga na tiimu ye yoona kweyembera embaga egi ekaba gye ekahendera gye Mukama. Nitwaza kutaaha garura omu maka gaitu heereza embabazi zaawe otuze omu maisho n'enyima kandi ninde abagore baitu nereka na Perusi obarinde emirimo yaabo baza kutanga kukora embabazi wa Mukama. Tukwase omugurusi waitu n'omukyara we na famire yoona tukusiime baana bakora aha naho ebiconco nibashemererwa byagamba byona bikuhimise Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Kandi omugisha gwa Ruhanga obushoboorozi bwona Tataitwe n'Omwana n'Omwoyo Orikwera omurimo mwena kutabarukaho gwebembere gye kuhika omu maka ganyu kandi omucyo ogwo kutwebembere gye nkyakare ekizooba ky'okuzooka kwa Mukama waitu tutakatega twena okugati n'okuseera byona. Amen. Kote Tendereza Yesu. Yesu.